Estem creuant el pont i anem cap a l'any nou Maori. Anem a celebrar-ho ara a les 5 del matí. A Ngāti Whātua, ā, i tēnei atapō, ki a koutou katoa, nau mai, haere mai. Nau mai, haere mai ki runga o Takaparawhau. Ka tū pūanga, ka tū tautoru, ka tū takurua. Kai āta mātahi a te tau. Te pōtutanga nui o Pipiri, te putanga a te hinu ai. Ka pū te wānanga, koni ki te kāpura, koni ki te kupu, koni ki te kōrero. He piringa, he ahunga, he oroinga nō te mātau o te whakaaro. Marama nuku, marama rangi, tītoka te pō, tītoka te ao. Tītoka te ora ki ēnei taura, ki ēnei tauira. Tītoka ki a Ranginui e tū nei. Tītoka ki a Papatūānuku e takoto nei. Ka eke te tauhou, ka puta, ka ora. Whano, whano, horomui te toki! Ki a Matariki. Ki a Pūhanga, ki ngā whetū tapu o te tau. Ka rewa ki a Matariki. Ara hou te pū. Ki ta ki tai. Ki ta ki tai. Iwa i te rangi, are are mai rā, kia hiwa te manako. Kia hiwa te mahara. Kia hiwa te kai. He aka kūmara, he aka tangata. E ngā heru hāpai, ngā rā te ao e. Whatua! Hui! Rua i te rangi, are are mai rā. Kia hiwa te mana koe. Kia hiwa te mahara. Kia hiwa te kai. He aka kūmara, he aka tangata. Kora kora iho rā. He ara hau te tū. Hauria te uruara. He taki. Hauria te toiora. Yes, and let's take the kura over to the wharekai. He aka kūmara. He aka tangata, hei ha! Hey! Haere tonu, haere tonu. Tangi atu ai.